todos. Bienvenidos a nuestro canal de YouTube Los Remedios de la Abuela. Hoy les traemos una receta casera para aliviar la molesta tos seca. Es un remedio natural y efectivo que pueden preparar con ingredientes que seguramente tienen en su despensa. Así que comencemos. Estos son los ingredientes que vamos a necesitar. 2 cucharadas de miel natural, el jugo de medio limón. Media cucharadita de jengibre rallado. Una pizca de pimienta de cayena. Una taza de agua caliente. Primero vamos a calentar una taza de agua. Puedes hacerlo en el microondas o en una olla pequeña. Asegúrate de que esté lo suficientemente caliente para disolver los ingredientes. Luego, añadimos 2 cucharadas de miel natural a un recipiente. La miel es un excelente expectorante y alivia la irritación en la garganta. Agregamos el jugo de medio limón fresco. El limón es rico en vitamina C y tiene propiedades antimicrobianas. A continuación, añadimos media cucharadita de jengibre rallado. El jengibre es antiinflamatorio y ayuda a calmar la tos. Por último, una pizca de pimienta de cayena. La pimienta de cayena contiene capsaicina, que ayuda a aliviar la congestión y a abrir las vías respiratorias. Ahora, mezclamos bien todos los ingredientes hasta obtener una preparación homogénea. Y nuestro remedio casero para la tos está listo. Para usarlo, simplemente tomamos una cucharada de esta mezcla y la tragamos lentamente. Puedes hacerlo varias veces al día según sea necesario. Te recomiendo tomarlo después de las comidas para evitar molestias estomacales. Además de este remedio casero, hay algunos consejos adicionales que pueden ayudarte a aliviar la tos seca. Asegúrate de beber suficiente agua para mantener tu cuerpo hidratado y evitar la irritación en la garganta. También puedes probar inhalar vapor de agua caliente, ya sea tomando una ducha caliente o colocando tu cabeza sobre un recipiente con agua caliente y una toalla cubriendo tu cabeza. Ayúdanos con un me gusta al video para seguir trayéndote más remedios caseros efectivos. Por último, suscríbete y activa la campanita para